kita mancing lagi bro. Mudah-mudahan ada hasil bro. Hari ini kita mancing ikan bro. Oke, mancing pinggiran, asik. Nih spotnya bro. Ya bro, ini spotnya bro, asik. Ada deh, sadap. Gila, mantap bro.
namanya bro. Kita sampai sini aja dulu bro, kita mau pulang bro, hari sudah maghrib bro. Oke bro, mancing pinggiran asik.